بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре ди беркате хилда шун. Дала марха къоабалдолда вай. МоллагӀа вола бусалба саг, кхал вале, маӀа вале, из саг шийгахьа болаш бола тийшаболх болаш хила йиш яц. Харцле йиш яц, оапаш бувцале йиш яц. Цига денча Дала ший Къуръан чу йоах вайга. قال الله تعالى، أستعيذ بالله: ولا تقف, хьо тӀехьа ма вазала, йоах Дала, ما ليس لك به علم, хьайна ца ховш долча хӀаман тӀа тӀехьа ма вазала. إن السمع, хьа бӀарг, хьа хазар, والبصر, хьа бӀарг, والفؤاد, хьа дог, كل أولئك كان عنه مسؤولا. Дала хьа цу дегаги бӀаргаги хьона гуш долаш дола хӀама, хьона денаш дола хӀама, моллагӀа хӀама Ӏа бийца оапаш бале, кхыдар дале, Дала из хьога хоаттаргдолга Дала вай Къуръан чу хьахайт вайга из. قال الله تعالى, Дала Къуръан чу вайга йоах: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Саго, моллагӀа вола саго ше дӀаоалаш дола дош, цо дӀаоалача юкъах, цо дӀаоалаш ма дац из, цун гаргара оаха ховшадаь дола малейкаш, Ракъиби Ӏатиди яха ши малейк ва, из цун дош дӀаяздеш мара. ТӀаккха Ӏаламнаха цунга фу йоах: хьайна хеза деце, хезад ма яхалахь, хьайна дайна деце, дайнад ма яхалахь. Хьайна ца ховре хац, аз дика луш да. ТӀаккха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисага йоах: وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الصدق, бакълер, يهدي إلى البر, дикача хӀаман нийсву хьона цо бакълеча, бакъдолаш дола хӀаман, йоах. وإن البر, дика хӀамо, يهدي إلى الجنة, ялсмаленга узаву хьона цо. وإن الرجل, къонах, ليصدق, из бакълувш дӀалаттарг ма ва из, حتى يكتب عند الله صديقا, Дала шийна гарга е къонах, е саг бакълувш ва аьнна, Дала шийна дӀаяздеш мара, саг бакълувш дӀалаттарг ма ва, йоах, ше латтача. وإن الكذب, оапаш, харцо, يهدي إلى الفجور, къинойга узаву хьона цо. وإن الفجور, къинош, يهدي إلى النار, жожагӀатенга узаву хьона цо. وإن الرجل, къонах, ليكذب, из харцо ювцаш дӀалаттарг ма ва хьона, حتى يكتب عند الله كذابا, е саг, е къонах Дала шийна гарга, е саг оапаш бувцаш ва хьона, е харцо ювцаш ва хьона, Дала шийна гарга дӀаяздеш мара. Укх хьадисо хьахайтар фуд? Вай бакъле дезар да харцо ца ювцаш. Хьа харцо ювце, Дала шийна гарга е саг, е къонах харцо ювцаш ва аьнна дӀаязде латтаргда вай. Бакълуй, Далла гарга бакълувш саг ва аьнна дӀаязде латтаргда вай. Пайхамара хьайоах, عليه الصلاة والسلام, вайга. Хьадис متفق عليه да. Иштта Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, عن سمرة بن جندب дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар-кх, مما يكثر أن يقول لأصحابه, ший асхьабашта дукха яхаш вар, йоах, Даьла Элча. Укхаза фу ала гӀерт из? Пайхамара шийна гӀа денча тӀехьагӀа, из гӀа, дий хьона, ший асхьабашта дувцаш хиннад Даьла Элчано. ТӀаккха Пайхамара гуш дола гӀа бакъдолаш да. هل رأى أحد منكم من رؤيا, иштта гӀа дайна дий шоана, оалаш хиннад Даьла Элчано. فيقص عليه ما يشاء الله أن يقص. ХӀара ше шийна дайначо, дий хьона, шийна Дала дайта долаш дола хӀама гӀан-набара Пайхамарга дувцаш хиннад. وأنه قال لنا ذات غداة, Пайхамара аьлар, йоах, иштта селхан Ӏуйранна дайра сона гӀа, аьнна. إنه أتاني ليلة آتيان, ше волча ши саг вера, йоах, Даьла Элчано. Фу ши саг вар уж? Жабраил малейки, Микаил малейк хиннад из Пайхамар волча дехка. وإنهما قالا لي, цу шин саго, цу шин малейко аьлар шийга: انطلق, аьнна, хьавале тхоца, дӀадоха вай, аьлар цо. وإني انطلقت معهما, царца дӀавахар со, йоах Даьла Элчано. وإنا أتينا على رجل مضطجع وإذا آخر قائم عليه بصخرة وإذا هو يهوي بصخرة لرأسه فيسلخ رأسه. Тхо дӀадолхаш наькъа тӀа цхьа къонах нийсвелар, йоах, Ӏаркъал Ӏовижа волаш. Цун лакхе тӀалатташ вар, йоах, цхьаькха цаӀ, дий хьона, боккха къарто бе а белла. Цун лакхе тӀалаттачо бехьа баь, цу керта тӀа цу къарто ӀотӀатохар, йоах, цо. ӀотӀатехача тӀехьагӀа из къарто цу кӀалхара корта Ӏочухам хиннаб цо. فيتدحدح حجر Хьа хьона, из къарто, цу керта Ӏокхийттача де, корта Ӏочубале, из карча-карчаш дӀабодаш хиннаб из къарто. فيتبع الحجر فيأخذه فلا يرجع إليه حتى يصح رأسه كما كان. Из дӀа а ваха, из къарто хьаийца, из юхавоагӀача юкъахьа, цу укх метте бух баьхна корта, из юха хьаметта боагӀаш хиннаб йоах. فيفعل به مثل ما فعل مرة أولى. Из дӀаваха-ваха, юха къарто хьа а бахьаш, юха къарто ӀотӀабетташ, из Ӏоча-Ӏоча, цу хьале волаш, цу Ӏазапе волаш, из саг къонах коравир шийна, йоах Даьла Элчано. قال: قلت لهما, цу шиннега аьлар-кх аз: سبحان الله, Даьла цӀена ва-кх аз. ما هذان, ва фу хӀама да ер, аьнна, Даьла Элчанга хаьттар царга. قال لي: انطلق، انطلق. ДӀахо дӀадолхе, аьлар цар. فانطلقنا فأتينا على رجل مستلق لقفاه وإذا آخر قائم عليه بكلوب من حديد. ШоллагӀа къонахчоа тӀанийсделар тхо, йоах Даьла Элчано. Ший фоартан тӀа Ӏовижа уллар из, шоллагӀвар лакхе цунна тӀа латтар, аьшкан чӀуг бе йилла. Крючок я-кх из. وإذا هو يأتي أحد شقي وجهه فيشرشر شدقه إلى قفاه ومنخره إلى قفاه وعيناه إلى قفاه. Баге юст кхоачалча метте чӀуг хьалчуоттий цо, чӀуг хьалкатхе, ший бӀаргаш, фоартан кхачар хьалватӀа, хьалхьовр йоах цу саго. ثم يتحول إلى جانب آخر, юха вокх оагӀув дӀадехьа воаллар из саг. فيفعل به مثل ما فعل بالجانب الأول. Ший хьалха баьча беса укхазахьа бора цо болх хьаюха. فما يفرغ من ذلك الجانب حتى يصح ذلك الجانب كما كان. Из шоллагӀа оагӀорахьа дехьа ма валацар из, йоах, дехьара моттиг цунна тоалуш мара. Укхаза дехьа воаллаш хьалйоатташ, юха укхаза дехьа воаллаш, юха укхаза тоалуш хиннай, юха хьалйоатташ. Иштта дийна цу хьале, цу Ӏазапе волаш саг коравир шийна, йоах Даьла Элчано. ثم يعود عليه فيفعل مثل ما فعل من مرة الأولى. Иштта дийна болх беш хиннаб цо дӀадехьа, хьадехьа волаш. قال: قلت له, قلت, аз аьлар Даьла Элчанга: سبحان الله, Даьла цӀена ва-кх аз, ما هذان, ва фу хӀама да ер, аьнна, иштта хаьттар аз. قال لي, цхьаькха цу ши малейко аьлар шийга: انطلق، انطلق, хьавале, дӀахо дӀадолха вай. فانطلقنا, дӀахо дӀадахар тхо, فأتينا على مثل تنور, цхьа пишка тӀанийсделар тхо, йоах Даьла Элчано. Пишка кхы йоагаш латташ. فأحسب أنه قال: فإذا فيه لغط وأصوات. Цу пишка дийна тхо дӀадахача дийна чӀоагӀа оазаш, чӀоагӀа гӀараш яр, гӀараш яр, йоах Даьла Элчано, хьахозаш. فاطلعنا فيه, цу чу хьежар тхо, فإذا فيه رجال ونساء عراة, берзан болаш кхалнах, маӀанах ба, йоах, цу чу боагаш латташ. وإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم. Царна кӀалхара цу цӀи хьалухар, йоах, царна цу пишка чура. فإذا أتاهم ذلك لهب دودوا. Из цӀи дийна чӀоагӀа царна хьал мел ух, кхы а чӀоагӀа маьхьаш дӀаухар, йоах, царна, цу наха. قلت: ما هؤلاء, фу нах ба ераш, يا رسول الله, цу ши малейко хаьттар Даьла Элчано. قال لي: انطلق, дӀахо дӀадолха вай, дӀадолха вай, аьнна, тӀехьагӀа. فانطلقنا فأتينا على نهر حسبت أنه كان يقول أحمر من مثل دم. Иштта цӀий долаш дола, ӀодоагӀаш дола хий да-кх, цу тӀа нийсделар тхо. فإذا فيه نهر, цу хи чу, رجل سابح يسبح, ник деш хьавоагӀаш, цу чу саг бӀаргавайра шийна, йоах Даьла Элчано. وإذا على شط النهر رجل قد جمع عنده حجارة كثيرة, дукха дийна къартой гулдаь вагӀаш, цу хин йисте дийна цхьаькха цхьа къонах леттав. Е ник деш хьавоагӀаш хиннав, цу хи берда йисте цхьаькха цхьа леттав цунга хьежаш. وإذا ذلك السابح يسبح ما يسبح ثم يأتي ذلك الذي قد جمع عنده حجارة فيفغر له فاه. Из ник деш хьавоагӀа, хьатӀамел воагӀача хана, из къарто болча метте цо хьатӀавоагӀача метте баге хьайийлаш хиннай, йоах, цу кӀалхара хьатӀавоагӀачо. Баге хьайийле цо, лакхе латтачо цун къарто Ӏошлувш хиннаб. فيلقمه حجرا, къарто Ӏошлувш хиннаб цо, فينطلق فيسبح, из къарто бага боалаш дӀахо дӀаводар из, ثم يرجع إليه، كلما رجع إليه فغر له فاه فألقمه حجرا. Из дӀа а водаш къарто дийна, юха дӀаболхаш хиннаб цун, юха хьатӀавоагӀаш хиннав из. Юха къарто Ӏошлувш хиннаб цун цу саго. Иштта цу хьале, цу Ӏазапе волаш, из къарто дӀа-хьа кхоачаш саг вар, йоах, цу хи чу дийна цӀи ник деш. قلت لهما, цу шиннега хаьттар аз: ما هذان, фу саг ва ер, аьнна. قال لي: انطلق، انطلق, дӀахо дӀадолха вай. فانطلقنا فأتينا على رجل كريه المرأة أو كأكره ما أنت راء ورجالا مرأة. Цхьа къонахчунна тӀанийсвелар тхо, Даьла Элчано. Цхьа къонахчунна тӀанийсвелар со, иззал чӀоагӀа ийрча саг вар из, кхы цул ийрча хила йиш йоацаш, иззал чӀоагӀа ийрча саг вар из, йоах Даьла Элчано. فإذا هو عنده نار يحشها فيسعى حولها. Цун гонахьа цӀи йоагаш, цӀи кегаш вар из саг. قلت لهما: ما هذان؟ قال لي: انطلق, дӀахо дӀадолха вай. فانطلقنا فأتينا على روضة معتمة فيها من كل نور ربيع. БӀаьстан юхе хьадоалаш дола зизар санна, иштта хоза ягӀаш, хоза беш тӀа нийсдолар тхо. فإذا بين ظهري روضة رجل طويل, цу беша юкъе лакхаш дегӀа волаш цхьа къонах бӀаргавайра шийна, йоах Даьла Элчано. لا أكاد أرى رأسه طولا من سمائي. Со хьалха хьожаш, дий хьона, миссел лакха вар из, йоах, къонах, сигаленашка хьалкхаччалца иззал боараме. وإذا حوله رجل, цу къонахчун гонахьа, من أكثر ولدان, дуккха бераш дар цун гонахьа, йоах Даьла Элчано. رأيتهم قط, цӀаккха, дий хьона, цу тайпара дукха бераш бӀаргадайнадацар шийна. قلت: ما هذا، ما هؤلاء؟ Фу саг ва ер, фу нах ба ераш, аьннача дехьа. قال لي: انطلق، انطلق, дӀахо дӀадолха вай. فانطلقنا, дӀахо дӀадахар тхо, فأتينا إلى دوحة عظيمة, йоккха йолча цхьа шахьар тӀа, гаьна тӀа нийсдолар тхо. لم أر دوحة قط أعظم منها ولا أحسن. Цул йоккха йолча, цул хоза йолча га бӀаргаяйнаяцар шийна, йоах Даьла Элчано. قال لي, тӀаккха цу ши малейко аьлар шийга: ارق فيها, хьатӀавала укх гаьна тӀа, аьнна. فارتقينا فيها إلى مدينة مبنية بلبن ذهب ولبن فضة. Тхо лакхе хьатӀадаьлча, йоккха шахьар яр, йоах Даьла Элчано. Шахьар яр, дошох кхаьлла, датох кхаьлла, йоккха шахьар латтар. فأتينا باب مدينة, цу шахьара тӀа нийсса дӀадахар тхо цу тӀа. فاستفتحنا, наӀ хьайийла, аьлар оаха. ففتح لنا, наӀараш йийлар тхона хьа. فدخلنا, чудахар тхо. فتلقانا, тхо духьалкхийттар, رجالا, къонахашта духьалкхийттар тхо. شطر من خلقهم كأحسن من أن ترى وشطر منهم كأقبح من أن ترى. Къонах вар латташ, йоах цо, къонахий. Цхьа оагӀув дегӀ, дий хьона, хоза дар цун, йоах, шоллагӀа оагӀув дегӀ, дий хьона, ийрча дар цу наха. Цу наха тӀа нийслора тхо. قال لهم, тӀаккха цу ши малейко аьлар, йоах, цу нахага: اذهبوا, дӀагӀо, فقعوا إلى ذلك النهر, цу дӀа тоаталуш Ӏочудувла, аьнна, аьлар царга. وإذا هو نهر معترز يجري كأن ماءه محض من بيضاء. ӀодоагӀаш да кӀай шура мо, иштта, дий хьона, цу юрта юкъе гӀолла ӀодоагӀаш, шахьара гӀолла ӀодоагӀаш бӀаргадайра шийна, йоах Даьла Элчано, из наӀар дар ӀодоагӀаш. Шура мо кӀай дар из, ши чу дӀабахийта, цу ши малейко Ӏочубувла, аьлар царга. فذهبوا, уж дӀабахар, فوقعوا فيه, цу чу чубаьлар уж, ثم رجعوا إلينا, тхога юха хьабехкар уж нах, قد ذهب ذلك السوء عنهم, шох мел долаш дола бӀеха Ӏо а даьнна, хьабехкар уж, فصاروا, царех хьахилар, йоах Даьла Элчано, من أحسن صورة, хоза бола сурат болаш нах хьахилар царех. قال لي, тӀаккха Даьла Элчано аьлар сога, цу ши малейко аьлар, йоах Даьла Элчано, шийга: هذا جنة عدن, ялсмале я хьона ер, Даьла Элча. وهذاك منزلك, хьо воссаргвола моттиг я хьона ер. فسام بصري صعودا, са ши бӀарг иштта лакхе хьалхьожабар, йоах Даьла Элчано. فإذا قصر مثل ربابة بيضاء, дӀа кӀай марха мо иштта йоккха ягӀаш гӀала бӀаргайра шийна, йоах Даьла Элчано. قال لي, цар аьлар цо: هذاك, из моттиг, منزلك, хьо воссаргвола моттиг я хьона, Даьла Элча, аьнна. قلت لهما, цу шиннега аьлар аз: بارك الله فيكما, Дала ший беркат долда шун шиннегахь. فزاراني فأدخله, цу чу чувахийта цо, хьажийта цо, аьлар цу чу. قال, цар аьлар тӀаккха: أما الآن فلا, хӀанз ваха йиш йолаш вац хьо цу чу, аьнна. وأنت داخله, из хьа хургйола моттиг я хьона, хьо вахаргвола моттиг я хьона из. قلت لهما, цу шиннега аьлар аз: فإني رأيت منذ ليلة عجبا, укх бийсан оаш сона йоккха, дий хьона, тамашийна йолаш белгалаш бӀаргагойтар оаш сона. فما هذا الذي رأيت, фу хӀамаш дар оаш сона бӀаргадайтар, аьлар Даьла Элчано цу ши малейкага дӀа. قال لي, тӀаккха цар аьлар: أما إن, са нах берако, оаха хьога хӀанз хабар дувцаргда хьона, цу хьона дайта долаш дола хӀамаш тӀа, аьнна. وأما الرجل الأول, из хьалха хинна вола къонах, الذي أتيت عليه يسلغ رأسه بحجر, из къарто ӀотӀабетташ, из корта Ӏоачаш хинна вола къонах, фу къонах вар из, аьнна. فإنه رجل, къонах вар хьона из, يأخذ القرآن فيرفضه, из Къуръан Ӏомадеш, из Ӏомадаь, из дисталла вола къонах вар хьона из. وينام عن صلاة مكتوبة, Дала фарз даь тӀадилла ламазгахь наб беш уллаш вола къонах вар хьона из, из корта Ӏоачаш, цхьа Ӏазапе волаш, из саг хьона бӀаргавайна къонах, аьлар цу ши малейко Даьла Элчанга. وأما الرجل الذي أتيت عليه يشرشر شدقه إلى قفاه ومنخره إلى قفاه وعيناه إلى قفاه. Из чӀуг хьачуехкаш бага чу хьалгӀоттавеш, дий хьона, из цун Ӏазапе хинна вола къонах, из бӀаргаш, мераж хьалйоаккхаш, фоартан кхача хьалгӀоттавеш, дехьа воаллаш, сехьа воаллаш. Из къонах фу къонах вар аьннача тӀехьагӀа. فإنه رجل, къонах вар хьона из, يغدو من بيته فيكذب, ший цӀагӀа моттиг йолча метте, молча цӀагӀара аравоалача метте, ше вагӀача метте аравоалаш, чу оапаш гулбеш, из харц гулъеш. الكذبة تبلغ آفاق, наха юкъе из оапаш харцо йоазжа вола къонах вар хьона из, из жук хьалчуехкаш, хьалгӀотташ хьалваккхавар. Иштта Ӏазапе хургволаш ва хьона цу тайпара саг, аьнна. وأما رجال ونساء, кхалнах, маӀа нах, عراة, берзан хинна болаш ба, الذي هم في مثل بناء تنور, цу пишка йийгӀа йола пишка чу бехка болаш, уж боагаш хинна болаш ба нах, уж кхалнах, маӀа нах фу нах бар уж? فإنهم زناة وزواني, зинах даьр, кхалнах зинах даь маӀа нах бар хьона уж, йоах цу ши малейко Даьла Элчанга. وأما الرجل الذي أتيت عليه يذبح من نحره ويلقوه حجارة فإنه آكل الربا. Из тхьовра никъ деш, дий хьона, чашхо лийнна вола саг, дий хьона, хьатӀавоагӀаш, хин йисте воккха вошчо, дий хьона, цу багаш къарто Ӏочубулл цун, из дӀахо никъ деш дӀа а вуд, иштта дӀа-хьа лийнна вола саг мала вар из? Риба яь саг вар из, йоалах ахча даь саг вар из, йоах цо. وأما رجل كريه المرأة الذي عند النار يحشها ويسعى حولها, ший гонахьа цӀи а йоагаш, из чӀоагӀа ийрча хинна вола къонах ма вар. فإنه مالك خازن جهنم, Дала малейк дар хьона из тӀаоттадаь, цу жугӀда кийчъяьнна, из кийчъеш дагга цига доагӀаш малейк дар хьона из. وأما رجل طويل الذي في روضة, цу беша чу хинна вола, из лакха волча къонах мала вар? فإنه إبراهيم, ИбрахӀим вар хьона, عليه الصلاة والسلام. وأما ولدان الذي حوله, цун гонахьа хинна дола бераш фу нах бар уж? فكل مولود مات على الفطرة, зӀамига долча хана де мел дайна дола бераш дар хьона цу ИбрахӀим пайхамара гонахьа хиннараш, аьлар, йоах цу ши малейко Даьла Элчанга. Так, فقال بعضهم, цхьабола муслимин, цхьабола бусалба наха хаьттар-кх: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, وأولاد المشركين, аьнна, кераста наха бераш дарий цу юкъе, хургдарий цу юкъе, аьлча. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар-кх: وأولاد المشركين, кераста наха бераш дар хьона царца, аьнна. وأما القوم الذي كانوا الشطر منهم حسن والشطر منهم قبيح, тхьовра цу ялсмале чу хинна бола нах, цхьа оагӀув бӀеха йолаш, цхьа оагӀув хоза йолаш, фу нах бар уж, фу къонахий бар уж, фу нах бар уж, аьнна хаьттача тӀехьагӀа: فإنهم قوم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. Цхьайола Ӏамалаш во хьаеш, юха Ӏамалаш дика Ӏамалаш еш, юха во Ӏамалаш еш, иштта, дий хьона, ший дехьа-сехьа воалаш лелаш вола саг вар хьона из. Цига метте, дий хьона, Ӏочубаьхаш, цӀенбаьраш уж бар хьона. Цига метте пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьлар: تجاوز الله عنهم, Дала гаьна доахалда царех. ХӀана аьлча, ер хьадис вай Ӏамал деча хана пайхамара къамаьл да ер. Вайна тӀехьа дакъа, дий хьона, вай саг къонах, кхалсаг вале, маӀа саг вале, моллагӀа вале, саг бакъле веза. Бакъча хӀаман тӀехьа нийсденна дӀалатта веза саг, дий хьона. Харцо, оапаш наха йоаржа ма йий. Из доккха, дий хьона, унга, дий хьона, къа хургдолга, Ӏазап хургдолга Дала вайга хоаттарг, Дала Къуръан чу вайга хьайоах, пайхамара хьайоах, صلى الله عليه وسلم. Дала укх мархий бетта чу, дий хьона, цӀена долаш, дика долаш, бакълуш, укх чу дӀачакхдала Дала низ лулба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.